El verano de 1879 se despedía de las montañas de Petrópolis con una dulzura húmeda, mientras los salones del Palacio Imperial se llenaban de risas y luz. Las damas desfilaban con encajes y sedas, los caballeros intercambiaban saludos estudiados, y la música parecía ocultar bajo cada acorde el sonido del orgullo y las apariencias. Entre ellos, casi invisible, estaba doña Estela Vasconcelos, una mujer cuya presencia parecía demasiado discreta para perturbar el brillo de la corte. La llamaban la pobre tía soltera, y aún así había en ella una gracia contenida, como la de quien ha aprendido a sobrevivir sin ser vista. Llevaba el rostro sereno, la mirada amable y una antigua soledad escondida tras el abanico blanco que movía con ligereza. Observaba a sus sobrinas girar en el vals, jóvenes y soñadoras, recordando cuando el amor aún parecía posible, antes de que la viudez le robara la fe y el tiempo la volviera invisible. Aquella noche, el destino entró en el salón vestido con frac negro y una mirada extranjera. Alexander Harrington, el duque de Ravencourt, recién llegado de Inglaterra, cruzó el palacio con la calma de quienes no necesitan demostrar nada. Tenía el semblante austero y una melancolía silenciosa que contrastaba con el esplendor del entorno. Las damas suspiraban, los hombres lo observaban con respeto contenido. Pero Alexander no parecía buscar aplausos. Cuando sus ojos encontraron los de Estela, el salón entero pareció guardar silencio por un instante. Ella intentó apartar la mirada, sonrojándose como una niña, pero el gesto fue inútil. El duque la veía como nadie más la veía. Había en aquel encuentro una especie de reconocimiento, como si dos almas cansadas se reconocieran por la ausencia. Y, aunque ninguna palabra fue pronunciada, algo comenzó a cambiar. No en el mundo que los rodeaba, sino dentro de ellos, donde el silencio siempre guardó más verdades que la voz. A la mañana siguiente, el sol se filtraba entre las copas de los árboles, y Petrópolis parecía respirar en calma después del baile. Estela caminaba por los jardines con sus sobrinas, intentando disimular el peso que sentía en el pecho desde la noche anterior. Hablaba de poesía, de flores y de virtudes sencillas, como si cada palabra fuera un intento de mantener el corazón quieto. La risa de las niñas resonaba entre los rosales, inocente, distante de las inquietudes del mundo adulto, pero para Estela aquel instante traía un leve vértigo. El recuerdo de la mirada del duque aún la acompañaba. Por más que intentara convencerse de que fue solo una casualidad, había algo en aquella mirada que desarmaba las defensas que había erigido durante años. El corazón, que hacía mucho, había aprendido a silenciar los deseos, latía ahora con la extrañeza de quien vuelve a sentir. El duque, hospedado en el Hotel Imperial, había despertado antes del amanecer. Había dormido poco, no por la excitación del festejo, sino por el recuerdo persistente de una mujer que no se esforzaba por ser notada. Durante años convivió con rostros calculados y sonrisas moldeadas por la conveniencia, pero en ella había algo distinto, una quietud digna, casi sagrada. Alexander no sabía explicar por qué recordaba cada gesto suyo, la forma en que sostenía el abanico, la mirada que parecía cargar la melancolía de quien conoce el peso de las pérdidas. Caminó hacia el balcón, respirando el aire frío de la sierra, y comprendió que, incluso lejos de su tierra, había encontrado algo familiar, la soledad. Y tal vez era eso lo que tanto lo atraía en Estela, la manera silenciosa en que transformaba el dolor en elegancia, sin jamás pedir compasión. Los días siguientes transcurrieron como un hilo de seda tenso, entre encuentros ocasionales y silencios que decían más de lo que las palabras permitían.
Estela y el duque se cruzaban en los jardines o en los pasillos del palacio, siempre bajo el disfraz de la casualidad. Hablaban de libros, idiomas y recuerdos de tierras lejanas, como si el mundo les concediera breves intervalos de sinceridad. Él se encantaba con la forma en que ella veía belleza en las cosas simples. Ella se sorprendía con la gentileza que encontraba en un hombre que el mundo juzgaba frío. Poco a poco, entre miradas contenidas y gestos tímidos, nacía algo que ninguno de los dos se atrevía a nombrar. No era pasión impetuosa ni simple admiración. Era el reconocimiento silencioso de dos almas que habían conocido la pérdida y por eso mismo sabían el valor de la ternura. Pero, donde hay encanto, siempre hay ojos dispuestos a transformarlo en rumor. Las damas de la corte, que antes apenas notaban la presencia de Estela, comenzaron a observarla con una mezcla de curiosidad y desprecio. La viuda sueña demasiado alto, murmuraban tras los abanicos, como si el amor necesitara autorización social para existir. La condesa Leonor Montfort, tía de las sobrinas y señora de lengua afilada, percibía el peligro en el aire. Y el peligro tenía nombre: Estela Vasconcelos. Para ella, el simple hecho de que un duque inglés dedicara atención a una mujer sin fortuna era una afrenta a la jerarquía que tanto veneraba. Estela, sin embargo, fingía no darse cuenta. Seguía caminando por los jardines con el mismo paso sereno, sosteniendo la mirada ante las ofensas veladas. Dentro de ella, el corazón oscilaba entre la esperanza y el miedo. Esperanza de ser recordada, miedo de convertirse en motivo de burla. Cierta tarde lluviosa, el destino decidió ponerlos a prueba. Estela buscaba refugio en la biblioteca imperial, atraída por el olor a papel y madera húmeda, cuando el sonido firme de pasos extranjeros resonó entre los estantes. Alexander apareció, como si el azar obedeciera a una voluntad más profunda. Por un instante se quedaron mirándose, sin saber si debían alejarse o sonreír. Él fue el primero en hablar, con un tono leve, casi cómplice. Parece que siempre nos encontramos donde reina el silencio. Estela respondió en voz baja, con la mirada aún fija en las páginas que fingía leer. Tal vez porque el silencio es el único lugar donde todavía podemos ser sinceros. El duque sonrió, y en ese instante no había corte ni títulos. Solo dos seres humanos intentando reconocer su propia soledad en el otro. Pero el destino rara vez concede paz a quienes desafían las convenciones. Los rumores, antes susurrados, se convirtieron en comentarios maliciosos en los pasillos del palacio. Se decía que el duque había sido embrujado, que la viuda brasileña lo había seducido, con lágrimas y modestia fingida. Estela escuchaba las insinuaciones con la serenidad de quien ya ha aprendido a sobrevivir a las crueldades sociales, pero por dentro cada palabra la hería como una cuchilla. Lo que la atormentaba no era la vergüenza, sino la conciencia de que aquel sentimiento puro podría convertirse en el escándalo que arruinaría a ambos. Alexander, en cambio, parecía dispuesto a enfrentarse al mundo. Cuanto más lo criticaban, más se acercaba. Y cuanto más se acercaba, más temía Estela. Era como si el amor, en lugar de liberarlos, comenzara a ser una sentencia escrita por manos ajenas. La noche del gran baile en honor a la princesa Isabel, el palacio imperial parecía latir de luz y expectación. Las joyas brillaban bajo los candelabros y cada sonrisa escondía un juicio. Estela llegó acompañada de sus sobrinas, vistiendo el mismo vestido azul que había usado meses antes, no por vanidad, sino por dignidad. Las damas la miraron con condescendencia, seguras de que no se atrevería a acercarse al duque,
pero Alexander entró poco después, imponente y sereno, la mirada buscando solo un rostro entre la multitud. Cuando la encontró, el salón guardó silencio. Ningún protocolo lo contuvo. Avanzó entre las parejas danzantes, se detuvo ante ella y en un gesto que petrificó a la corte, se inclinó ligeramente. «Doña Estela Vasconcelos», dijo con voz firme, «no me importa lo que digan. Esta noche deseo que sepan que mi corazón le pertenece». Las palabras resonaron entre espejos y respiraciones suspendidas, rompiendo el frágil equilibrio del mundo que los rodeaba. Estela permaneció inmóvil, el corazón descompasado entre el amor y el miedo. Sabía el precio de cada palabra pronunciada ante aquellos ojos que juzgaban. El escándalo sería inevitable. Y aún así, al ver al duque arrodillado ante ella, sintió un instante de pureza absoluta, como si todo lo demás dejara de existir. Quiso decir que sí, pero el peso de las consecuencias la hizo retroceder. «Su gracia, levántese, por favor», susurró con la voz temblorosa. «Usted no comprende. El mundo no perdona lo que no entiende». Alexander la miró sin vergüenza ni ira, solo con una serenidad devastadora. «Entonces que el mundo se destruya, si la verdad es el precio». Ella apartó la mirada y lágrimas silenciosas le subieron a los ojos. Sabía que lo amaba, pero también sabía que el amor, expuesto en exceso, se convertiría en la carga que lo aplastaría. Y en aquel salón lleno de oro, dos corazones se rompieron en silencio. En los días que siguieron, el nombre de Estela recorrió la corte como una sombra. Se hablaba de ella en las cenas, en las terrazas y hasta en las misas, siempre con el mismo tono venenoso de quienes se alimentan de la ruina ajena. El barón y la condesa Montfort, tomados por la vergüenza, decidieron alejarla bajo el pretexto de un descanso. Y así, la mujer a quien el duque había amado en silencio, fue enviada a una vieja casa en Correllas, rodeada de niebla y olvido. Allí, Estela vivió entre libros y oraciones, cuidando de los recuerdos como quien cuida heridas que nunca cicatrizan. Escribía cartas que nunca recibían respuesta, creyendo que el duque había desistido, sin imaginar que sus palabras eran interceptadas, apresadas por manos envidiosas. Aún así, seguía rezando por él, como quien ama sin pedir nada a cambio. El amor, al fin y al cabo, sobrevive mejor en el silencio que en las promesas. El tiempo pasó, pero no borró lo que había sido verdadero. Decían que el duque se había marchado. Otros juraban haberlo visto todavía paseando solo por los jardines del Hotel Imperial, con la mirada perdida en la sierra. Ninguno sabía que cada noche escribía la misma frase en hojas que el viento se llevaba: «El silencio es el único enemigo que temo». Estela, por su parte, envejeció con la serenidad de quien comprendió el valor de amar sin poseer. Nunca más lo vio, pero siguió hablándole en pensamiento, no como un arrepentimiento, sino como un recuerdo que se convirtió en fe. Cuando el invierno llegó a la sierra, encendió una vela ante el oratorio y murmuró: «Si amar fue mi error, que al menos haya sido el más hermoso». Afuera, la lluvia cayó sobre el jardín, lavando el tiempo, y por un instante, solo uno, el perfume de las camelias volvió a llenar el aire, como si el amor, a pesar de todo, aún estuviera allí.